אונז האלט מיר דא דף ל"ח עמוד ב', אינמיטן די ברייטע שורות, אונז וויל מיר welcome ען צוריק שרולי שטיינבערג וואס וואס האט אפגעמאכט צוריק צו קומען, און we missed you, יא פיין גיימער. זאגט די הייליגע גמרא, תנו רבנן, so אונז רעדן מיר דא ווייטער פון בישול עכו"ם, הכותבן של עובדי כוכבים שהוחמו חמין, so מ'רעדט פון א מין mixture וואס מען האט געמאכט נאך מען האט געמאכט ביר, מען פלעגט מאכן date ביר, so נאך מען האט געמאכט, מען האט געמאכט די ביר מיט די dates, האט מען גענוצט די dates, די mash האט מען גענוצט פאר, האט מען אריינגעגאסן הייס וואסער אין דעם און מען האט געמאכט דערפון א געטראנק, און די הלכה איז אז דעם געטראנק איז פראבלעמאטיש, לאמיר זעהן, הכותבן של עובדי כוכבים שהוחמו חמין איז אזוי, ס'ווענדט זיך אין ווי מען האט געקאכט די הייס וואסער, אויב די גוי האט געקאכט די וואסער ביורה גדולה אין א גרויסע טאפ, אסור. ביורה קטנה מותר. so, די פראבלעם דא איז אז ס'קען זיין אז די וואסער וואס די גוי האט געקאכט האט איז די טאפ האט די גוי גענוצט פארדעם פאר טריפות, און ממילא איז יעצט די וואסער האט בליעות נותן טעם פון טריפות, איז וועגן דעם איז אויב האט ער עס געמאכט אין א גרויסע טאפ וואס אין דעם קען מען קאכן חזיר מיט טריפות און נבילות און איך ווייס וואס איז א פראבלעם. א קליינע טאפ וואס קען מען שוין אריינלייגן אין א percolator, אין א הייס וואסער א percolator קען מען גארנישט אריינלייגן און ממילא איז נישט קיין פראבלעם. יעצט וואס מיינט גרויס וואס מיינט קליין? איזה איזה יורה קטנה? אמר רבי ינאי כל שאין ציפור דרור יכול להיכנס בתוכה. אויב ס'פיט נישט אריין א קליינע פייגל, איז דער קליינע פייגל פיט נישט אריין איז דעמאלטס basically גארנישט וואס איז טרייף פיט נישט אריין. זאגט מיר ודילמא אדמיה אדמיה ועייליה, א אפשר האט די גוי געטשאפט די, ס'איז משמע כאילו א גאנצע פייגל דארף, א גאנצע קליינע פייגל דארף קענען אריינגיין. זאגט מיר אפשר האט ער געטשאפט די פייגל קליינע pieces און נאכדעם האט ער אריינגעלייגט, meaning דאס איז נישט נישט נאר א קליינע פייגל, ער קען אריינלייגן, אויב you chop anything up קען מען עס אריינלייגן, זאגט די גמרא ביסט גערעכט, נאר אלא כל שאין ראש ציפור דרור יכול להיכנס בתוכה, אויב די קאפ פון א קליינע פייגל קען נישט אריינגיין, דאס איז זייער א קליינע זאך, ווער ס'איז זייער א קליינע opening וואס איז געמאכט נאר פאר fluid, פאר liquid, פאר אזא מין זאך, אזא מין, אזא מין יורה קטנה איז נישט קיין פראבלעם. so יעצט, again, מען וויל וויסן אויב מען קען נוצן די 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 drink, מען מעג קויפן פון א גוי, ס'ווענדט זיך ווי ער האט געקאכט די וואסער, אויב ער קאכט די וואסער אין א טאפ, any טאפ basically איז א פראבלעם, וואס קען זיין די טאפ איז גענוצט פאר אנדערע פאר טרייפות, אויב ער האט עס גענוצט פארדעם פאר א hot water kettle, וואס אין די hot water kettle פיט נישט אריין any food נאר liquid, אזא זאך איז נישט קיין פראבלעם. גמרא אזוי, והתניא אחת יורה גדולה ואחת יורה קטנה מותר, איז דאך דא א אנדערע ברייתא וואס זאגט נישט קיין חילוק וועלכע מין טאפ מען האט גענוצט צו קאכן די וואסער איז דאס מותר, זאגט גמרא לא קשיא, הא כמאן דאמר נותן טעם לפגם אסור, ומאן דאמר נותן טעם לפגם מותר. איז דאך דא א מחלוקת אין שס, אויב נותן טעם לפגם איז אסור אדער מותר, נותן טעם לפגם מיינט אז בליעות, בליעות דאס איז נישט קיין פרישע בליעות, לאמיר זאגן בליעות פון נעכטן, וואס רוב בליעות זענען פון נעכטן, איז בליעות איז איז א נותן טעם לפגם, meaning ס'איז א נותן טעם, אבער ס'געט נישט צו א גוטע טעם, ס'געט צו א שלעכטע טעם, אבער למעשה ס'איז א טעם, ס'איז א טעם פון טרייפות, יעצט די טעם איז שוין פארפוילט ווייל ס'איז אלטע, ס'איז א אלטע טעם, אבער סוף כל סוף ס'איז דא דא א טעם פון חזיר, און דער נותן טעם לפגם איז אסור אדער מותר איז א מחלוקת, איז אויב איך האלט נותן טעם לפגם איז גאר אסור איז דעמאלטס א יורה גדולה וואס בדרך כלל האט אין דעם בליעות, פון נעכטן אויך קומען ס'האט בליעות, איז דעמאלטס איז זיין אסור, אבער אויב נישט איז דעמאלטס אפילו יורה גדולה זיין מותר. בואי מנמי רב אסי. אמר רב ששת, המשחה שלוקה, געקאכטע oil, וואס א גוי האט געקאכט, דארומאל, אסור. אמר רב ספרא איך פארשטיי נישט די פסק. למאי ניחוש לה, וואס זאל זיין די פראבלעם פון געקאכטע oil? אי משום עירובי, האט אריינגעמישט דא אנדערע זאכן אין די oil, מישרא סרי, oil וואס האט אין זיך אנדערע ingredients ווערט קאלע, און ממילא איז, אונז האבן נישט קיין חשש אז די גוי דא האט אריינגעמישט דברים טמאים אינעם oil. נו, אי משום בישול עכו"ם, נאכל כמו שהוא חי. אונז האבן דאך נעכטן געלערנט אז יעדע זאך וואס איז נאכל כמו שהוא חי נישטא קיין פראבלעם פון בישול עכו"ם. אי משום גיעול עכו"ם, אז ס'האט אין דעם בליעות פון פון די טאפ וואס מ'האט געהאט געקאכט אין דעם, איז נותן טעם לפגם מיהו מותר. איז על כל פנים, אונז דינגען מיר זיך מיט די פסק. געקאכט oil פון א גוי איז כשר, ווייל ס'נישטא קיין שום חשש. נותן טעם לפגם איז נישט קיין פראבלעם, בישול עכו"ם איז נישט קיין פראבלעם, פארוואס? ווייל ס'איז נאכל כמו שהוא חי, און ס'נישט דא קיין חשש אז ס'האט אריינגעמישט טרייפענע ingredients, פארוואס? ווייל די oil וואלט קאלע געווארן. בעא מיניה מרב אסי הני אהיני שלוקי דארמאה. dates, געקאכטע dates. מאי. איז חולי לא תבעי לך דודאי שרי. זיסע dates, so dates איז דא זיסע איז דא ביטערע. so די זיסע dates וואס א גוי האט געקאכט איז נישט קיין פראבלעם. פארוואס? ווייל ס'איז נאכל כמו שהוא חי. יא ס'איז זיס, וואס מיינט זיס? וואס מיינט ביטער? זיס מיינט אז מ'קען עס עסן כמו שהיא, ביטער מיינט אז כדי מ'זאל עס קענען עסן דארף מען עס קאכן. איז אזוי, זיסע dates איז דאך נישט קיין פראבלעם, פארוואס? ווייל ס'איז נאכל כמו שהיא חי. מרירי לא תיבעי לך דמד אסירא, ווייל ס'איז בישול עכו"ם. כי תיבעי לך מציעא. דאס איז half and half. Half and half איז אזוי, מאי. אמר לי, מאי תיבעי לכי, דער רבי אסר'ט, דער רבי האט שוין גע'אסר'ט, מנו לוי, לוי האט עס גע'אסר'ט, און ממילא dates וואס איז half and half, און אוודאי די קאכן האט אויפגעטון אז ס'מאכט עס אינגאנצן edible, איז אזא זאך טאר מען נישט עסן, ס'איז סטענדערט בישול עכו"ם. שתיתאה, שתיתאה איז א מין געקאכטע situation וואס די ingredients איז ס'אינוואלווד אדער מעהל פון roasted wheat אדער מעהל פון עדשים. So יא מ'נעמט עדשים, קאכט עס אויף, מ'ראוסט עס מסתם און נאכדעם מאכט מען מעהל דערפון, און דאס איז א געוויסע mixture, מ'קען עס מישן אדער מיט וויין אדער מיט וואסער, דאס איז א געוויסע מאכל וואס הייסט שתיתאה. איז דעם שתיתאה רב שרא אבוה דשמואל ולוי אסרי. איז אזוי, מ'קען מאכן דעם mixture אדער פון ווייץ אדער פון אדער פון לינזן, יעצט אדער יעצט אזוי, אויב מען מאכט עס אין תבואה איז איז מען מער likely עס אויסצומישן מיט וואסער, מיין איך, מ'וועט שוין זען. קיצור איינער פון זיי איז מען מער likely אויסצומישן מיט וואסער, די אנדערע איז מער likely אויסצומישן מיט וויין. וויין פארשטייט זיך איז זיין א גרויסע פראבלעם. לאמיר זען. רב איז אונז ווייסן מיר אזוי, רב איז מתיר און שמואל און לוי אסר'ן. ובחיטה ושעורה כולי עלמא לא פליגי דשרי, ווייל בדרך כלל מישט מען עס אויס מיט וואסער. בטלבחא דחלה און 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 דעם lentils וואס בדרך כלל מאכט מען מיט מיט חומץ, איז כולי עלמא לא פליגי דאסור. פארוואס? ווייל מען מאכט עס מיט חומץ, חומץ איז דאך וויין, דאס איז א פראבלעם. כי פליגי בטלבחא דמיא. שאלה איז אזוי, מען האט דא געמאכט דעם שתיתאה מיט לינזן, יעצט לינזן איז אסאך מאל קען מען נוצן חומץ, איז אויב מען ווייסט אז מען גענוצט חומץ אוודאי איז עס טרייף, אבער דא האט מען געמאכט לינזן מיט וואסער, יעצט גיי מיר אסר'ן לינזן across the board ווייל א חשש חומץ, אדער נישט? מר סבר גזרינן אטו ומר סבר לא גזרינן. פיין. ואיכא דעלמא, ואיכא דאמרי בטלבחא דמיא כולי עלמא לא פליגי דאסור. די שתיתאה וואס איז געמאכט פון לינזן איז אייביג אסור. פארוואס? ווייל היות בדרך כלל מאכט מען עס מיט חומץ, ממילא אסר'ט מען מים אטו חומץ. וואס איז די מחלוקת? כי פליגי בחיטה ושעורה. מר סבר גזרינן אטו ומר סבר לא גזרינן. אמר רב, תרי, תרי מיני שתיתאה, צוויי מיני שתיתאה שדר ברזילי הגלעדי לדוד. ווען דוד'ן איז אוועקגעלאפן פון אבשלומ'ן, איז האט אים ברזילי הגלעדי, וואס איז געווען א אלטער חבר פון דוד, האט אים געשיקט עסן, איז ברזילי הגלעדי געשיקט צוויי מיני שתיתאה, דכתיב, משכב וספות וכלי יוצר, חיטים ושעורים וקמח וקלי ופול ועדשים וקלי. so שטייט, חיטים ושעורים וקמח וקלי, ופול ועדשים וקלי. וואס איז די צוויי קלי? איז די צוויי קלי זענען צוויי ערליי שתיתאה וואס מען קען מאכן. איינס קען מען מאכן, איז דא פארשטייט זיך איז עס כשר, ווייל דאס קומט פון א איד, איז עס אלץ כשר וישר, אבער דאס איז צוויי מיני שתיתאה וואס ברזילי הגלעדי געשיקט פאר דוד. פיין. והשתא הוא דקא מפקי צנא צנא לשוקא דנהרדעא ולית דחייש לא דוד ושמואל ולוי. זאגט די גמרא, by the way, היינט צוטאגס גיי ארויס אין נהרדעא אין די שוק, עס זעהן די גוים קומען אן מיט גאנצעטע פעסער פון ביידע מיני שתיתאה, סיי פון טלבחא סיי פון חיטה ושעורה, און נאכדעם קויפט בגדול, זעהסטו אז ס'איז נישט קיין פראבלעם, אין אנדערע ווערטער אונז פסק'ענען אז אונז פסק'ענען ווי רב אז ס'איז כשר, און אונז פסק'ענען ווי די דיין אין די גמרא אז די מחלוקת רב ולוי איז נאר איז איז אויף טלבחא נישט נאר אויף חיטה ושעורה, און ממילא אונז פסק'ענען לקולא ווי אלעס איז מ'קען קויפן שתיתאה no problem. כבשן, חוץ פארשטייט זיך טלבחא די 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 פון חומץ, טלבחא דחלה, דעמאלטס טאר מען זיכער נישט קויפן פון א גוי, אבער מען רעדט פון טלבחא דמיא און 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 חיטה ושעורה, איז דעמאלטס דאס מעג מען קויפן. נאך א זאך וואס מען טאר נישט קויפן פון א גוי און אויב מען קויפט עס איז אסור באכילה מותר בהנאה, איז כבשן שדרכן לתת בתוכן יין, pickled vegetables. וואס מען די גוי לייגט אין דעם אריין בדרך כלל וויין, איז דאס מעג מען קויפן, מען טאר נישט קויפן, מען טאר נישט עסן, אבער ס'איז נישט אסור בהנאה. אמר חזקיה לא שנו אלא שדרכן, די שטייגער איז צו לייגן אין דעם וויין, דעמאלטס איז מותר בהנאה, אבל בידיעה אויב דו ווייסט קלאר אז דער גוי האט געלייגט אין דעם וויין איז אסור אפילו בהנאה. פרעגט די גמרא מאי שנא ממיריות דשרו רבנן בהנאה. מיריות, די הלכה איז. אז ס'איז מותר בהנאה אפילו מען ווייסט אז דא אין דעם וויין. איז פארוואס pickled vegetables איז די הלכה אז אויב די ווייסט ידיעה איז עס אסור איז עס אסור בהנאה אבער אבער מיריות איז מותר בהנאה. זאגט די גמרא התם לעבורי זוהמא הכא למתוקי טעמא. אז ס' די זאך איז אזוי, ס'ווענדט זיך פארוואס מ'לייגט אריין די וויין. לייגט מען אריין די וויין צו געבן taste, אדער לייגט מען אריין די וויין אוועקצונעמען א שמעק. so ביי די פיש די זאג איך אז ווען ער לייגט אריין די וויין, ער פארקויפט דאך נישט דא קיין פראדוקט מיט וויין, די וויין טוט אויף אז ס'נעמט אוועק א אנדערע א אנדערע זאך און די וויין כאילו גייט לאיבוד. ס'איז נישט דא דא קיין וויין, די וויין גייט לאיבוד. ס'איז געמאכט צו counter ען עפעס, און איך זאג אז ביידע גייען אוועק. אבער. דאס איז ביי מיריות. אבער ביי pickled vegetables וואס מען לייגט אריין וויין איז די וויין איז דא דא צו געבן flavor ממילא איז אסור בהנאה. ורבי יוחנן אמר אפילו בידיעה נמי מותר. אז אפילו בידיעה איז עס נמי מותר בהנאה. פרעגט די גמרא, ומאי שנא ממיריות לר' מאיר דאסור בהנאה. איז איז פרעגט די גמרא אז לכאורה וואס פארוואס וואס? ניין ניין ניין, איז די פארקערט, דא רעדט מען א חילוק לקולא, אז דא זאגסטו אז אויב ס'איז ידיעה איז די הלכה איז אז ס'איז מותר בהנאה, פרעג איך דיך וואס איז אנדערש ווי ר' מאיר, ווי לויט ר' מאיר, ר' מאיר זאגט, ר' מאיר זאגט אז מיריות איז אסור בהנאה. און רבי יוחנן לערנט אז די משנה גייט ווי ר' מאיר. איז אויב אזוי פארוואס איז אנדערש מיריות, פארוואס איז מיריות אסור בהנאה, און פארוואס איז pickled vegetables מותר בהנאה לויט ר' מאיר? גמרא התם ידיעה ממשו, הכא לא ידיעה ממשו. ווען מען לייגט אריין וויין אין די אין די pickling ingredients, איז דעמאלטס מען עסט נישט קיין וויין, מען עסט פיקלס. יעצט מען עסט פיקלס. איז מען עסט נישט די וויין און ממילא נישט קיין פראבלעם. מה שאין כן מיריות, מיריות טונקט מען איין אין די סאוס, און די סאוס האט אויך וויין אין דעם, און ממילא איז עס א פראבלעם. טהרת טריפה ביצה שאין בה דגה, און חילוק, חילוק איז א מין פיש וואס ווען עס איז זייער קליין האט נישט קיין סנפיר וקשקשת, און מען עסט עס צוזאמען מיט כל מיני אנדערע פישן. וואס געסטו מיר attitude? ס'איז דארט, איז געלייגט אין די phone, פיין. איך בין א נוגע בדבר. איך האב אויך שטער אויסגעלאשן מיין phone וועגן דעם ש. וואס? וואס? ערשט דארף מען געבן, ערשט דארף מען געבן קרעדיט, ערשט דארף מען געבן קרעדיט אז די phone איז נישט אין בית מדרש. פיין. איז טהרת טריפה ווי צו שיין בדוגה. מאי חילוק? פארוואס איז חילוק? וואס איז דאס חילוק? אמר רב נחמן בר אבא אמר רב זו סלטנות. סלטנות. יא, די גמרא איז זאגט עס יעצט, מן המעשיר ומן השבעון עולה עמו. ווייל מען מישט עס אויס מיט אסאך קליינע פיש, און ממילא עס קומט מיט די אנדערע פיש איז שוין אלעס אסור. תנו רבנן, אין לו עכשיו ועתיד לגדל לאחר זמן. א פיש וואס האט נישט קיין סימני טהרה. דהיינו, וואס זענען די סימנים פון א פיש? welcome גערשט, ביסט אנגעקומען ממש on top פון עמוד. איז די סימני טהרה פון א פיש איז סנפיר וקשקשת. וואס טוט מען מיט א פיש וואס האט נישט יעצט קיין סנפיר וקשקשת אבער עס גייט אים וואקסן? כגון הסלטנות, והוא עפיץ, הרי זה מותר, אזוי ווי די חילוק, די חילוק איז מותר, מען מעג נישט קויפן א גוי, פון א איד מעג מען קויפן חילוק, איז חילוק איז כשר אפילו עס האט נישט יעצט סנפיר וקשקשת אבער עס גייט וואקסן. וואס איז פארקערט, יש לו עכשיו ועתיד להשאיר, איז בשעה שעולה מן הים, ווען מ'נעמט עס ארויס פון די ים גייט עס אראפפאלן, כגון הכנס הפינס, כספיינס פיינס, ואכסטפיינס ואתונס, און די הלכה איז אז ס'איז מותר. איז אויב א פיש at any point האט סנפיר וקשקשת, סיי ס'ווערט געבוירן מיט סנפיר וקשקשת, סיי ס'גייט eventually וואקסן סנפיר וקשקשת, איז די הלכה איז אז ס'איז מותר. הכריז רבי אבהו בקיסרי, רבי אבהו האט אויסגערופן אין קיסרי, Caesarea, האט ער געזאגט, קרבי דגים, די inner, די insides פון די פיש, ועוברן, און די roe פון די פיש, ניקחין מכל אדם, ווייל חזקתן אין באין אלא מפלוסי ואספמי. אז די חזקה איז אז ווען מען קויפט caviar איז אין און און די insides פון די פיש, און די חזקה איז אז רוב פון די זאכן קומען פון ספעין און פון אנדערע פלעצער, און פון דארט בדרך כלל מאכט מען עס פון כשר'ע פיש, by the way היינט אפילו איז רוב, איך רעד נישט פון caviar, איך רעד פון sardines למשל, אלעס ס'קומט דארט אלעס פון יענע פלאץ, ס'קומט פון מאראקא, איך מיין עד היום אלע sardines קומט פון דארט. עס איז דא פיש וואס קומט טאקע פון ספעין אדער מאראקא יענע געגנט. Anyway, איז יענע צייטן איז יא, איז אין יענע צייטן, יואלי איז אין די zone היינט, איז אין יענע צייטן איז די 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 fish eggs און די insides פון די פיש איז געקומען פון ספעין און מיט נאך עפעס א פלאץ, און פון דארט איז בעיקר געקומען פון כשר'ע פיש, ממילא קענסטו קויפן פון any גוי קענסטו קויפן די מינע זאכן. כי הא דאמר אביי, אזוי ווי אביי האט געזאגט, האי צחנתא דבב נהרא שריא, אז די פיש, די קליינע פיצי פיש, וואס איז אזוי, וואס אונז ווייסן שוין פון א גוי טאר מען נישט קויפן פיצי פיש, ווייל ס'איז אויסגעמישט מיט כשר'ע פיש מיט טרייפענע פיש, אבער פון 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 די specific נהר פון בב, פון די נהר מעג מען קויפן ווייל די נהר איז נאר דא כשר'ע פיש. מאי טעמא? פרעגט די גמרא פארוואס איז פשט אין די מין זאך אז אין די נהר איז נאר דא כשר'ע פיש? אילימא משום דרדיפי מיא, ווייל די וואסער איז זייער זייער שטארק אין די river, יעצט מען דארף דא געדענקן אז בבל זיצט אויף rivers, על נהרות בבל, בבל איז איין ריזיגע ריזיגע river situation, ס'זיצט אינצווישן מעסאפאטעמיע, וועגן דעם הייסט עס מעסאפאטעמיע, ווייל ס'איז אין Latin מיין איך מיינט עס צווישן די whatever, אבער בבל זיצט אינצווישן די צוויי ריזיגע rivers, די יופרעיטיס און די טיגריס, צוויי ריזיגע rivers, און דארט זיצט בבל, יעצט האסט איין river דא און איין river דא און אינצווישן איז א river system, די גאנץ בבל basically אין יעדעמס backyard איז דא א river, ס'רעגנט נישט דא קיין רעגן דארט, און די וועג ווי אזוי ס'וואקסט אלעס איז דורך א river system, און אלעס איז rivers, וועגן דעם מיר זעהן טויזענט גמרות וואס זאגט אז אונז האמיר דא ס'איז marshy, ס'איז געווען אין בבל איז געווען זייער זייער marshy די land, און דאס איז אלץ אלץ האט מיט די river systems אין בבל, anyway ס'איז זייער וויכטיג צו פארשטיין די סיסטעם דארט. Anyway, איז די איז די די גמרא פרעגט איז פארוואס פון די specific river איז אלע פיש כשר, פרעגט די גמרא פארוואס, זעסט דאך זאגן אז די river איז מורא'דיג שטארק און טרייפענע פיש האבן נישט גענוג א שטארקע spine צו קענען שווימען אין די וואסערן, זאגט די גמרא ס'איז נישט אמת. זאג מיר אילימא משום דרדיפי מיא והאי דג טמא כיון דלית ליה חוט השדרה, בדוכתא דרדיפי מיא לא מצי קאי, ער קען נישט שטיין אין א פלאץ וואס האט שטארקע א שטארקע stream, והא קא חזינן דקאי, ס'איז נישט אמת, קוק אין אנדערע rivers וואס נעם א טרייפענע פיש לייג אים אריין, no problem. אלא משום דמליחי מיא והאי דג טמא כיון דלית ליה קלפא, בדוכתא דמליחי מיא לא מצי קאי, נאר ווייל די וואסער איז זייער זייער זאלציג, און אין א פלאץ, און היות ס'האט נישט קיין קאסקעיסעס, און I guess קאסקעיסעס טוט אויף אז ס'איז נאך א געוויסע barrier, ס'האט נאך א filter system, וואס איז ממילא איז איז א טרייפענע פיש האט עס נישט, קען ער נישט, זאג מיר עס איז נישט אמת. והא קא חזינן דקאי. נו, אלא משום דלא מרבה טינא דג טמא, ווייל די די specific river bed וואס איז דא אין די אין די פלאץ איז ס'איז נישט די אייער פון די טרייפענע פיש עפעס וואקסן נישט דארט, meaning ס'איז נישט קיין גוטע grounds פאר פאר יעצט אונז ווייסן מיר אז די זאכן זענען זייער זייער specific, געוויסע פיש קענען נאר זיי לייגן נישט איבעראל זיי לייגן נאר זיי spawn ען נאר אין די פלעצער ווי זיי קענען ווי זיי פילן comfortable, און ממילא די mud און די marsh פון די specific נהר איז uncomfortable פאר טרייפענע פיש און ממילא זיי spawn ען נישט דארט, וועגן דעם איז כשר ויושר די גאנצע נהר. אמר רבינא אבער האידנא דקא שפכי בי נהר גוזא ונהר גמדא איז אסירא. היינט האבן מיר שוין אריינגעגאסן די אנדערע rivers האט מען אויפגעעפנט צו די river איז ממילא היינט איז שוין נישט נוגע ווייל ס'קומט שוין אריין פון די אנדערע rivers קען זיין זיי spawn ען ווייטער אין אנדערע rivers אבער זיי קומען דא אן אויכעט און ממילא קען מען זיך נישט פארלאזן אויף די היתר פון אביי אז די בב נהר איז כשר. אמר אביי, האי חמרא דימא, שרי תורא דים אסור. So ס'איז דא א חמור הים, איז דא א שור הים. ס'איז basically פיש וואס זעען אויס אזוי ווי א חמור, ס'איז דא געוויסע פיש וואס, אזוי רופט מען עס, ס'האט באקומען אזא נאמען. אזוי ווי ס'איז דא א horse fish, יא אזוי ווי די horse, וויאזוי הייסט עס? Sea horse. די sea horse איז איז נישט קיין פערד, ס'האט א געוויסע semblance צו א צו א צו א horse. איז דאך ס'איז געווען א געוויסע semblance צו א צו א חמור, צו א שור, איז די חמור איז כשר, די שור איז טרייף. וסימנך, דער איז other way around, right? וסימנך, טמא, טהור טהור טמא. אמר רב אשי, שפר נינא שרי, so שפר נינא איז א פיש, ס'איז כשר. קדש נינא אסור, וסימנך קודש להשם. קודש איז להשם, דאס מיינט אז דו טארסט נישט. איז די קודש אין ים איז נישט פאר דיך. איכא דאמרי, כבר נינא אסור. וסימנך קברי עובד כוכבים. ס'איז אביסל א שווערע סימן, קברי עובד כוכבים. כאילו א קבר פון א גוי איז אסור, איז אויב אזוי איז א קבר כבר נינא איז אויכעט אסור. פראבלעם איז נישט נאר א קבר פון א גוי איז אסור, א קבר פון א איד איז אויכעט אסור. ס'דא אנדערע גירסאות דא, עיין שם שם. רבי עקיבא איקלע לגינזק, רבי עקיבא איז געגאנגען קיין גינזק. נו, אתיוהו לקמיה ההוא נינא דהוה דמי לכיפושא. איז, מ'האט אים געגעבן צו עסן פיש, עס האט אויסגעזען ווי א כיפושא. יעצט כיפושא איז נישט קיין כשר'ע פיש. איז, ער האט געוואלט וויסן, יעצט דער פיש האט נאך געלעבט. מ'האט עס אים געברענגט אזוי האלב טויט. און מ'האט עס אים אראפגעלייגט אויפן טעלער. איז I guess אז מ'האט אים געזאגט אז דאס גייט מען באלד serve ן. איז חפייה בדיקולא. ער האט עס צוגעדעקט מיט א basket אזא, און די און די די פיש האט זיך אזוי געוואקלט, און נאכדעם האט ער געקוקט אין די basket און ער האט געזען scales אויף די basket, האט ער עס מתיר געווען, האט ער געזען פיין, חזא ביה קלפא ושרייה, רב אשי איקלע לתמדריא, לתמדריא, אתיוהו לקמיה ההוא נינא דהוה דמי לסלובכא, ווידער א אנדערע טרייפענע פיש, נקטיה להדי יומא, האט ער עס געקוקט אין די זון, חזא דהוה ביה צמחי, אז ס'האט אין דעם אזעלכע קליינע קליינע פיצי scales, נו, שריה האט עס מתיר געווען. רב אשי איקלע לההוא אתרא, האט אים גענומען צו א יענע פלאץ, אתיוהו לקמיה נינא דהוה דמי לשפנינא, ס'האט אויסגעזען ווי שפנינא, שפנינא האט מען פריער געזען אז ס'איז כשר, איז ס'האט אויסגעזען ווי שפנינא, חפייה במשחא לחיורא, האט ער עס געלייגט אין א ווייסע כלי, אין א ווייסע vessel אזא, חזייה ביה קלפא, נאכדעם האט ער געזען אז ס'איז געווען דארט אין דעם קשקשים, ושריה, צמתים. רבה חנא איקלע לעקרא דאגמא, ווי נאמען צו עקרא דאגמא, א פלאץ אין בבל, קריבו ליה צחנתא, האט מען אים געברענגט צחנתא, צחנתא איז חילוק, וואס מ'האט פריער געזען אין די גמרא אז ס'איז כשר וישר, נאר מ'טאר עס נישט עסן אויב דו ווייסט וואו ס'קומט פון, ווייל ס'קען זיין ס'איז אויסגעמישט טרייפענע פיש מיט כשר'ע פיש, אבער ווען א איד געט דיך עס מעגסטו עס עסן. שמעיה לההוא גברא דהוה קרי ליה באטע, איז ער האט געהערט אז די שעף האט עס גערופן באטע, באטע איז איינע פון די אנדערע טרייפענע פישן וואס זענען בדרך כלל אויסגעמישט מיט די חילוק, אמר מדקא קרי ליה באטע שמע מינה דבר טמא, איז ביי, קען זיין אין די mixture דא איז דא טרייפענע פיש, איך גיי עס נישט עסן, להכי אמר ניין. לצפרא, שפעטער צופרי, קען זיין דאס איז געווען ביינאכט, מילא קען מען נישט זען נארמאל, צופרי, עיין בה, אשכח בה דבר טמא, קרע נפשיה לא יהא לצדיק כל און, אה, געדאנקט די אייבערשטער, זעט זיך אויס אז איך גיי גוט, אז פון הימל האט מען מיך אפגעהיטן, אז איך האב געהערט ווי יענער האט זיך גערופן באטע, אז ער רגלי חסידי וישמעו. לא יהא לצדיק כל און. פיין. הקורץ של חילתות, נאך א זאך וואס מען טאר נישט עסן פון א גוי, איז א שטיקל חילתות. איז א שטיקל חילתות וואס איז די פראבלעם? מאי טעמא טאר מען נישט עסן א שטיקל חילתות? יעצט חילתות איז זייער א שטארקע vegetable, און די חילתות איז טאר מען נישט, און א שטיקל דערפון טאר מען נישט עסן, מאי טעמא? גמרא משום דמפסיק ליה בסכינא, די גוי שניידט עס מיט א מעסער, און די גוי'ס מעסער איז טרייף, און ממילא איז א פראבלעם. אף על גב דאמר מר נותן טעם לפגם איז מותר, אפילו בעצם א גוי'ס מעסער איז כשר, פארוואס א גוי'ס מעסער איז כשר? אפילו נעכטן האט ער געשניטן מיט דעם חזיר, אבער היינט ער קאכט מיט דעם א tomato, איז די טעם פון די חזיר נעכטן שאדט נישט די tomato היינט, ווייל ס'איז נותן טעם לפגם. נישט נאר דעם by the way, א גוי היינט האט געקאכט מיט דעם חזיר נישט קיין פראבלעם, איך האב נישט גוט געזאגט, נעכטן איז אפגערעדט, אבער ווען א גוי קאכט היינט א שטיקל חזיר, און נאכדעם קאכט ער, שניידט ער א tomato, און די הלכה איז אז ס'נישט קיין פראבלעם, פארוואס? ווייל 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 ס'איז צונן בצונן, ס'איז נישט דא, ס'איז נישט דא קיין heat, כדי עס זאל transfer ן א טעם דארף זיין heat, heat transfer ט. איז וועגן דעם מען קאכט עפעס, ס'איז א הייסע זאך, אבער אויב שניידט ער יעצט א קאלטע tomato, איז נישט קיין פראבלעם. זאגט די גמרא, ואף על גב דאמר מר נותן טעם לפגם איז מותר, איז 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 נישט קיין פראבלעם, אבער אגב חירפיה דחילתתא, מכלי ליה שמניתא, ואף כנותן טעם לשבח ואסור. איז חילתות איז א שטארקע spice, איז א שטארקע vegetable, און ממילא ער האט heat, און וועגן דעם איז ער, וואס ער טוט איז, איז ער וועקט אויף די שלאפעדיגע טעם וואס די, וואס די, וואס די מעסער האט, און ער, ער וועקט אים אויף, און ממילא איז דא א נותן טעם לשבח, ס'נישט קיין נותן טעם לפגם. וואס? ס'ווענדט זיך וואס. ס'ווענדט זיך וואס. עפעס וואס איז. א onion טאר מען נישט. איז ערשטנס דארף זיין זייער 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 careful. מעסערס, מעסערס זענען זייער problematic בדרך כלל. ווייל מעסערס האבן אייביג פעטנס אויף דעם. אזוי איז דא א הלכה. יעצט היינט קען זיין אביסל אנדערש. אבער מ'דארף זיין זייער זייער careful. אבער אויב ס'איז א clean ע מעסער, און ס'איז נישט קיין שארפע זאך. עס קען זיין אז טאקע שטייט דא אז ס'קען זיין אז אז ס'איז נישט א פראבלעם. לאמיר זען, די גמרא גייט האבן נאך א הלכה וועגן א מעסער, לאמיר זען. עבדי דרבי לוי, עבדי דרבי לוי, הוה קא מזבין חילתא. איז אינטערעסאנטע זאך, די עבד האט פארקויפט חילתות, און ווילאנג לוי לעבט איז נישט קיין פראבלעם, ווייל אונז ווייס מיר אז דער supplier איז אדער א איד אדער אים אליין, meaning ער אליין איז דער וואס שניידט עס, און ער איז רבי לוי'ס עבד, און ממילא איז קען מען קויפן פון אים, אבער יעצט רבי לוי איז אוועק, כי נח נפשיה דרבי לוי זכאי מדרבי יוחנן אמר ליה מילא מזמר מיניה, קען קויפן פון אים, אמר ליה, עבדו של חבר הרי כחבר. אין די same fashion, רב הונא בר מניומי זבין תכילתא מאנשי דביתהו דרבי עמרם, דביתיה דרבי עמרם, ס'מיינט די זעלבע זאך, ס'מיינט דביתהו טאקע, איז ער געקויפט תכלת פון רבי עמרם'ס ווייב, so רבי עמרם'ס ווייב פלעגט פארקויפן תכלת, פלעגט קויפן פון איר תכלת, יעצט תכלת דארף מען קויפן דווקא מיט א הכשר, פארוואס? ווייל ס'קען זיין ס'איז קאלעלא, ווייל דו קענסט מאכן אסאך א cheaper ערע version וואס וואס קאסט א fraction די פרייז, און ממילא דארף מען קויפן פון א ארנטליכע מענטש, איז איז רבי עמרם'ס ווייב פלעגט פארקויפן תכלת, מען פלעגט קויפן און יעצט איז ער אוועק, קען מען קויפן אדער נישט? און מיר קומען פרעגן רבי יוסף. לא הוה בידיה האט נישט געוואוסט. פגע ביה חנן חייטא, איז חנן חייטא דארט געווען, אמר ליה יוסף עניא, יוסף די די עני, אביסל א רחמנות, מנא ליה, ווי דארף ער צו וויסן די זאכן? ודידי הוה עבדא דזבינא תכלתא מאנשי דביתהו דרבי אבינא, איך האב געקויפט תכלת פון די ווייב פון רב אבינא אחוה דרבי חייא בר אבא. ר' אבינא די ברודער פון רבי חייא בר אבא, כ'האב געקויפט זיין ווייב פלעגט קויפן תכלת. ואתאי לקמיה, פארוואס קויפט יעדער פון ווייבער תכלת? ווייל דאס איז א פרויערישע דזשאב צו מאכן פאדעם, יא? פאדעם צו מאכן איז א פרויערישע דזשאב, איז פלעגט מען קויפן פון די ווייבער. מען קויפט פון די ווייב פון א ערליכע איד. איז ער זאגט איך פלעג קויפן פון די ווייב פון רבי חייא בר אבא, ואתאי אתאי לקמיה דרב מתנא, איך האב געפרעגט האט ער נישט געוואוסט, לאו בידיה, אתאי לקמיה דרב יהודה מאגרוניא, אמר ליה, נפלת נפלת ליד הכי אמר שמואל. כאילו, ביסט גע, יעצט יעצט דארפסטו מיר, יעצט דארפסטו צוקומען צו מיך, א מזל ביסט צוגעקומען צו יעצט, אמאל, א גאנץ לעבן ביסטו די חשוב'ע איד, דארפסט צוקומען צו מיך, אה, זייער גוט, יעצט דארפסטו מיך האבן, ווייל איך קען א הלכה פון שמואל וואס דו ווייסט נישט, זייער גוט, יעצט קום דא, הער גוט אויס. וואס זאגט ער? הכי אמר שמואל, אשת חבר הרי כחבר. דתנו רבנן, אשת חבר הרי כחבר, עבדו של חבר הרי כחבר, חבר שמת, איז א חבר איז א געוויסע status, א חבר איז איינער וואס מ'קען trust ן, מ'קען עסן מיט אים אינדערהיים, איז א פארלעסליכע מענטש, איז א חבר שמת, אשתו ובניו ובני ביתו הרי הם בחזקתן, יואלי שריימאן, איז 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 די עבדו און די ווייב איז הרי איז בחזקתן אז אפילו די חבר לעבט שוין נישט און נאכאלץ, by the way איך דארף איבערבעטן יואלי איך רייט אויף אים, אבער יואלי איך דארף דיך האבן איינער וואס מיר קען אביסל, okay שכוח. איז א חבר שמת איז אשתו ובניו ובני ביתו הרי הם בחזקתן עד שיחשדו, ביז זיי טוען עפעס וואס מען זאל זאלן פארלירן זייער חזקת חברות, איז קען מען זיי ווייטער אנהאלטן די חזקה, וכן חצר שמוכרין בה תכלת הרי בחזקתן עד שתפסל. און אויב ס'איז דא א געוויסע store front וואס מ'קויפט דארט תכלת און מ'ווייסט אז די רעבעס חברה ווילן קויפן דארט, איז קען מען ווייטער קויפן דארט ביז מ'הערט א ריעותא, אבער אויב אבער מ'קען ווייטער קויפן דארט אויב די רבי געקויפט דארט. יא, איז מען געקויפט ביז טאקע ס'איז געווארן א חשד, מ'האט געטראפן דארט שעטנז. תנו רבנן אשת עם הארץ שנישאת לחבר, די ווייב פון עם הארץ וואס האט חתונה געהאט מיט א חבר, יעצט קען מען איר trust ן אדער נישט? וכן בתו של עם הארץ שנישאת לחבר, וכן עבדו של עם הארץ שנמכר לחבר, כולן צריכין לקבל דברי חברות, זיי אלע, זיי באקומען נישט automatically די status פון א חבר, ווייל אונז האבן דאך פריער געזאגט אז אשת חבר כחבר עבדו של חבר כחבר, וואס איז יעצט א אשת עם הארץ, א א א עבד עם הארץ, און יעצט א חבר האט חתונה געהאט אדער געקויפט, איז הלכה איז, זיי ווערט נישט א automatically upgrade, זיי דארפן מקבל זיין דברי חברות, דאס מיינט אז זיי דארפן אדורכגיין א געוויסע טעסט, מען דארף זיי, דריי מענטשן דארפן מעיד זיין, whatever, עס דארף זיין א געוויסע סיסטעם וויאזוי מען נעמט זיי אריין אין די נאמנות פון א חבר. ניין, אבער די ווייב פון עם הארץ, נאכאמאל, די ווייב פון עם הארץ איז ווי ווי זאל זי וויסן וואס צו טון? זי טוט וואס איר מאן זאגט. ניין, מען רעדט פארקערט. מען גייט יעצט רעדן פון די case, די גמרא יעצט גייט רעדן פון די case, אונז רעדן מיר די case ביסטו גערעכט, לאמיר ערשט רעדן פון די אנדערע case. די אנדערע case איז א ווייב פון עם הארץ וואס יעצט חי, זי דארף מקבל זיין די בחירה, וואס איז פארקערט, יואלי'ס case, אבל אשת חבר שנישאת לעם הארץ וכן בתו של חבר שנישאת לעם הארץ וכן עבדו של חבר שנמכר לעם הארץ, אינה צריכה לקבל דברי חברות. זי ווייסט שוין די ריכטיגע הלכה, און ממילא זי דארף נישט קיין דברי חברות. לכתחילה, דברי מאיר, רבי יהודה זאגט ניין, אף אינה צריכה לקבל דברי חברות לכתחילה. זיי דארפן יא. ווייל איך ווייס נישט, יעדע מינוט איך חזר מיט א מראות, איך ווייס נישט. וכן היה רבי שמעון בן אלעזר אומר מעשה באשה אחת שנישאה לחבר. ס'איז געווען א ווייב וואס איז געווען חתונה געהאט צו א חבר והיתה לו קשורה לו קושרת לו תפילין על ידו. זעט זיך אויס אז ער נעבעך נישט געווען געזונט, און זי האט אים געלייגט תפילין. און נאכדעם האט זי חתונה געהאט צו א מוכס, והיתה קושרת לו קשרי מוכס על ידו. נאכדעם זי האט חתונה געהאט מיט א מוכס א גראבע גנב דער tax collector, און זי פלעגט דארט טוהן אלע חזיריי פאר אים. זי פלעגט דארט מאכן די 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 bonds און די tax זאכן פלעגט זי טוהן. איז יעדע פלאץ ווי זי חתונה געהאט מיט, איז האט זי אזוי געטון און וועגן דעם דו קענסט נישט trust ן קיינעם איז נישט דו קענסט trust ן קיינעם איז אזוי א אשת חבר איז בחזקת חבר אשת עם הארץ בחזקת עם הארץ ס'גייט מיך נישט אן אז נעכטן זי האט געטון ווייל נעכטן קען זי מאכן תפילין פאר אים און היינט קען זי מאכן מחסור פאר אים. אמר רב חבית אסור בחותם אחד חמפק מותר בחותם אחד so ס'דא געוויסע זאכן וואס דארפן א חותם בתוך חותם ס'דא זאכן וואס וואס מ'שיקט עס מיט א גוי איז איין חותם גענוג? ס'דא זאכן וואס איין חותם איז יא גענוג, איין חותם איז נישט גענוג. איז חבית איז נישט גענוג איין חותם, חמפק איז יא גענוג איין חותם. איז אזוי, חלב בשר יין תכלת, וואס דארט בעצם די חילוק פון פון טרייפענע און כשר'ע איז אין McDonald's קאסט א פונט פלייש קאסט זייער ביליג, און אין און אין די אונזערע butchers קאסט עס זייער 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 סאך מער. און דאס איז די גוי האט אינטערעסע אים אים צו טוישן. דאס איז יין, בשר, תכלת, דאס זענען זאכן וואס חבית איז איין חותם נישט גענוג, מ'דארף צוויי חותמות. אבער חמפק איז חילתות, מורייס, פת גבינה, וואס די אלע זאכן זענען אסור צו קויפן פון א גוי, אבער פון א איד איז מותר, און וועגן דעם ווען א איד שיקט מיט א גוי, איז דארף מען מאכן א חותם. יעצט די חילוק איז נישט אזוי גרויס אז די גוי זאל יעצט דא דארפן, אז די גוי האט אינטערעסע צו ברעכן א חותם. פרעגט די גמרא, די סיבה וואס פת איז מותר איז ווייל למאי נחש לה. וואס זאל זיין די פראבלעם? אי משום אחלופי, אויב די גוי גייט טוישן איז אזוי, קרירי בחמימא ידע, פרישע ברויט און ברויט פון נעכטן ווייסט מען די חילוק, חיטה בשערא נמי מידע ידע, און wheat און barley bread ווייסט מען אויך די חילוק, איז בדרך כלל איז קען זיין אויב דו ווייסט איך האב דיך געשיקט איין מין ברויט און קומט אן אנדערע ברויט עסטו וויסן. יעצט וואס איז זיין די חשש? כי הדדי, אויב ס'איז פונקט די גוי האט געטוישט די זעלבע, כיוון דאיכא חותם אחד לא טרח ומזייף. איין חותם איז גענוג, בדרך כלל איז דא א חילוק, איז פאר די צד אז ס'איז נישט, איז איין חותם גענוג. פרעגט די גמרא ורב, מאי שנא גבינה דלא טרח ומזייף? גבינה איז די הלכה איז אז איין חותם איז גענוג, חלב איז איין חותם נישט גענוג. מאי שנא, ס'איז די זעלבע ingredient. איז פארקערט, אויב עפעס חלב איז מער גבינה איז מער processed, איז אויב אזוי פארוואס חלב פעלטשט מען נישט און און גבינה יא? זאגט די גמרא, חלב נמי לא טרח ומזייף, אמר רב כהנא ביסט גערעכט, אפיק חלב אייל חתיכת דג שאין בה סימן. נעם ארויס חלב. איז וואס איז די חבית וואס איז אסור? דארף אריין לייגן פיש וואס האט נישט קיין סימן וואס דאס טאר מען נישט קויפן פון א גוי. איז זאגט די גמרא היינו בשר, דאס איז פלייש, וואס איז א חילוק צו די פלייש קומט פון א chicken, צו עס קומט פון א בהמה, צו עס קומט פון א פיש, ס'איז אלץ בשר, ס'איז אלץ איין זאך. גמרא תרי גווני בשר. ושמואל אמר, שמואל זאגט טאקע אנדערש, ער נעמט ארויס די ח', ער זאגט חו, ער זאגט בית איז אסור בחותם אחד, מחג איז מותר בחותם אחד, בשר יין תכלת איז אסור בחותם אחד, מורייס חילתות גבינה מותרים בחותם אחד, און ער רעדט טאקע נישט פון חלב, און פארוואס? ווייל לשמואל חתיכת גד שאין בה סימן היינו בשר, און תרי גווני בשר לא אמרינן. זייער גוט, ווען איך זאג בשר מיין איך בשר פון א פיש און בשר פון א פלייש, איז אלעס די זעלבע זאך. תנו רבנן, אין לוקחין, לוקחין, I'm sorry, ימח מחג בסיריע. די זאכן טאר מען נישט קויפן פון א איד אין סיריע, ווייל די אידן אין סיריע קויפן דאס פון גוים און זיי זאגן נישט פאר די עולם אז מען קויפט עס פון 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 א פון א גוי, און ממילא אפילו פון א איד טאר מען נישט קויפן דארט. וואס איז דאס? לא יין ולא מורייס ולא חלב ולא מלח ולא סלקונדרית ולא חילתות ולא גבינה, אלא מן המומחה, מעג נאר קויפן א מומחה, דאס איז איינער וואס האט א הכשר. וכולן, אם נתארח אצל בעל הבית, אבער די store מענטש אליין מעג מען קויפן פון אים. פשט אזוי, ס'איז נישט פשט די אידן דארט עסן טרייפות, זיי עסן נישט קיין טרייפות, זיי פארקויפן טרייפות. איז דאס איז ווען דו עסט ביי אים אינדערהיים no problem, אבער קויפן אין די store טארסטו נישט. מסייע ליה לרבי שמעון לוי דאמר רבי שמעון לוי, שגר לו בעל הבית לביתו, אויב דער בעל הבית האט דיך געשיקט צו דיך אינדערהיים, מותר, מאי טעמא בעל הבית לא שביק כדאי רבך לאיסורא, דער בעל הבית אליין איז לא שביק, ער גייט נישט לאזן היתר'ן עסן איסור, וכי משגר ליה ממאי דהכי משדר ליה, ווען ער שיקט מיך שיקט ער נישט פון די store ער שיקט אינדערהיים און ממילא מעג מען. מלח סלקונדרית, איז דאס טאר מען נישט קויפן פון א גוי, מאי מלח סלקונדרית אמר רב יהודה אמר שמואל מלח שכל סלקינדרי רומי אוכלין אותו, וואס any respectable Roman עסט דאס ביי אים אינדערהיים, און וואס איז די פראבלעם? תנו רבנן, מלח סלאנקוינדרא שחורה אסירה לבנה מותרת, דברי מאיר רבי יהודה אומר לבנה אסירה שחורה מותרת. so אדער די ווייסע זאלץ איז מותר און די שווארצע איז אסור, אדער די שווארצע איז אסור, איינע פון די מיני זאלצן וואס יעדער respectable Roman עסט ביי אים אינדערהיים, איז איינס איז מותר און איינס איז אסור, אדער די שווארצע איז מותר vice versa. רבי יהודה בן גמליאל משום ר' חנינא בן גמליאל אומר, זה וזה וסיי די שווארצע סיי די ווייסע זענען אסור. זאגט די גמרא וואס איז די ווארט דא? אמר רבי חנא אמר רבי יוחנן, לדברי אומר לבנה אסירה, קרבה דגים לבנים טמאים מעורבין בה, לדברי אומר שחורה אסירה קרבה דגים שחורים טמאים מעורבין בה, לדברי אומר זה וזה אסירה זה וזה מעורבין בה. ס'איז דא דא טרייפענע fish eggs אין די זאלץ, איז אדער שווארצע פיש אדער ווייסע פיש אדער ביידע, בקיצור איז דאס איז די מחלוקת, די שאלה איז וועלכע טרייפענע fish eggs מ'מישט דא אריין אין די זאלץ. אמר רבי אבהו משום ר' חנינא בן גמליאל זאגט אחד היה בשכונתינו איז געווען א אלטע גוי שהיה מחליק פניהם בשמן חזיר ער פלעגט די זאלץ פלעגט ער פלעגט ער מאכן אריינמישן אין דעם שמן חזיר בקיצור מלח סלאנקוינדרס וואס יעדער Roman עסט אינדערהיים טאר מען נישט עסן הרי לאסירים נאר די זאכן זענען אסור באכילה און מותר בהנאה אבער אלע אנדערע זאכן זענען מותר זענען אסור בהנאה אויכעט מאי למעוטי מאי. לחזקיה למעוטי בידיעה, דרבי יוחנן למעוטי מינות זקנים ובית אינקי וסתמא כר' מאיר. so מ'האט פריער געזען אין די גמרא א מחלוקת צי די משנה איז קומט מתיר זיין אדער אסר'ן, ווייל ס'איז געשטאנען, I'm sorry, ס'קומט מתיר זיין, ס'קומט מתיר זיין בהנאה און אסר'ן באכילה. זאגט די גמרא איז איז אזוי, אדער דווקא די הרי אלו, וואס מיינט הרי אלו? דווקא דאס איז מותר בהנאה, פארוואס? ווייל ס'איז נישט, ווייל ס'איז נאר דרכן ביי די pickled vegetables אריינצולייגן דארט וויין, אבער אויב בידיעה אז ס'איז דא דארט וויין איז אסור בהנאה. דאס איז געווען איין מהלך. די אנדערע מהלך איז געווען רבי יוחנן וואס זאגט אז אונזער משנה גייט ווי רבי מאיר, און דווקא די זאכן זענען מותר בהנאה, אבער מיריות איז אסור בהנאה ווייל ס'האט וויין אין דעם אויך. לאמיר לערנען אביסל גמרא, מיר אזוי ענדיגן א גאנצע דף. ווי לאנג גייען אונז שוין? דו קענסט דארט זען ווי לאנג גייען אונז שוין? אלו מותרין באכילה, די דאזיגע זאכן זענען מותר באכילה. so אונז האבן יעצט געזען זאכן וואס מען קויפט פון א גוי, וואס אונז האבן געזען דריי משניות. די צווייטע, sorry, דאס איז די דריטע. די ערשטע משנה איז, וואס ווען מען קויפט פון א גוי איז אסור בהנאה. דאס איז יין, חומץ, חרס אנדריוני, די זאכן זענען אסור בהנאה אויב מען קויפט פון א גוי. די נעקסטע משנה איז געווען זאכן וואס איז מותר בהנאה אבער אסור באכילה. וואס איז דאס? דאס איז חלב, גבינה, pickled vegetables במקום שדרכן, יא, אלע זאכן וואס מען דארף זען, מלח סלאנקוינדרס, חילוק, די אלע מיני זאכן. די משנה זאגט זאכן וואס מען קויפט פון א גוי איז מותר באכילה אויך. וואס איז דאס? אלו מותרין באכילה חלב שחלבו עובד כוכבים וישראל רעהו. חלב ישראל וואס א גוי מעלקט. פשט איז אויב די איד שטייט דארט. והדבש. און האניג. יא. shout out, אוודאי איז לכתחילה זאל מען קויפן פון א איד וואס מאכט די האניג אליין, א shout out פאר Dana Bee Honey און Dana Bee dot com, קען דארט קויפן שיינע gifts, נישט יעצט אין די ניין טעג, אבער טו באב איז יא. Bee honey, bee honey, bee honey איז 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 מעג מען קויפן פון א גוי. והדובדבנית, דאס איז דובדבניות איז אין אונזער משנה גייט דובדבניות מיינען טרויבן. אף על פי שמנטפין, אפילו ס'טראפט, און ווען ס'טראפט איז די דזשוס איז מכשיר לקבל טומאה, אין בו משום הכשר משקה. פארוואס? לאמיר זען. כבשן, ס'יא, ס'האט liquid, ס'האט די fruit juice. אה, וועגן דעם. משכם איז א גרויס תלמיד חכם. און ער זאגט אז ער וויל נישט יעצט די דזשוס, און ממילא היות ער וויל עס נישט איז נישט מכשיר לקבל טומאה. כבשן שאין דרכן לתוך תוכן יין וחומץ, און pickles וואס האט נישט אין דעם קיין יין אדער חומץ. טרית שאינה טריפות, א פיש וואס די פיש איז נאך גאנץ קען זען וועלכע פיש ס'איז. וציר שיש בו דגה, און fish juice וואס האט נאך די פיש inside קען זען וועלכע פיש ס'איז גענומען פון. ועלה של חילתות, און נישט א קורת של חילתות, נישט א געשניטענע שטיקל חילתות, נאר א בלעטל פון חילתות וואס איז נישט געשניטן. וזיתי גלוסקאות המגולגלים, דאס איז זיתים וואס אין א רינדעכיגע כלי, און מ'וועט זען אין די גמרא פארוואס זאל זיין אסור. און פארוואס איז מותר anyway? רבי יוסי אומר השלכין אסורין, לאמיר זען וואס דאס איז, חגבים הבאים מן הסלילה זענען אסורין, חגבים זענען זענען היישעריק, און אויב ס'קומט אין אזא basket איז דאס איז אסור. איז okay, מן ההפטק איז מותרין. אבער אויב אויב מ'נעמט עס נישט פון די basket, מ'נעמט עס פון די פלאץ פון I guess ווי ס'פיקלט, דארט איז מותר וכן די תרומה. okay, האפנטליך די זאכן זענען בעסער אין די גמרא. תנינא לא תתנו אמונה, יושב ישראל בצד עדרו של עבד כוכבים, ועבד כוכבים חולק לו, חולב לו, ומביא לו ואינו חושש. so א איד זיצט לעבן א dairy, די איד זיצט דארט און עסט זיך פרישטאג, און די גוי גייט אריין, מעלקט דעם קי, קומט ארויס מיט א cup מילך און די איד מעג עס טרינקען, אפילו די איד האט גארנישט געזען. זאג מיר היכי דמי, זיי מיך דאס מסביר, אי דליכא דבר טמא בעדרו, אויב מען ווייסט אז דא איז נישט דא קיין טרייפענע, דא איז נישט דא קיין חמורים און אנדערע אנדערע בהמות, ממילא די מילך איז נאר דא קיען דא, ס'איז נאר דא קיען איז פשיטא, איז דאך פשוט אז ס'איז מותר, ווייל פון וואס האט ער געברענגט די מילך? obviously ס'איז פון א קי אדער פון א ציגעלע. ואי דאיכא דבר טמא בעדרו, אויב ס'איז דא דא אנדערע מינים טמאים, ס'איז דא פערד מיט חמורים, איז אמאי? פארוואס זאל זיין מותר? דו האסט נישט געזען, אפשר האט ער עס געברענגט פון א חמור. זאג מיר, לעולם דאיכא דבר טמא, ס'איז יא דא א דבר טמא. וכי קאי חזי ליה. ווען די איד שטייט אויף קען ער אריינזען אין די dairy דארט. און ממילא, אבער די איד זיצט, איז אזוי. וכי יתיב לא חזי ליה, ער זעט נישט. מהו דתימא כיון דיתיב היות די איד זיצט. לא חזי ליה, און ווען די איד זיצט קען ער, ווען די איד זיצט קען ער נישט זען. ניחוש דלמא מייתי מערב ביה, אפשר האט די גוי אריינגעמישט דארט חלב פון א חמור אויכעט, קא משמע לן, כיון דקא קאי חזי ליה, איתויי מירתת ולא מיערב ביה. איז אפילו יעצט זעט ער נישט, פון דא דא טוט זיך די אלע סוגיות פון חלב ישראל, ווען די איד ווען אין אין א מצב ווי ס'איז נישט דא קיין דבר טמא, און צו ס'איז דא cameras פון מירתת, אז היות ווען די איד קען זיך אויפשטעלן, ווען די איד שטעלט זיך אויף קען ער אריינזען, און דעמאלטס האט די גוי מורא, איז אפילו ווען די איד זיצט איז איז מעג ער טרינקען. דבש. דבש איז כשר, פארוואס? ווייל למאי ניחוש ליה, וואס זאל מען מורא האבן? אי משום עירובי, אויב מען וועט דא אריינמישן עפעס אנדערש, מיסרי סרי, די דבש וועט קאלע ווערן. איז אי משום בישולי עכו"ם, איי די גוי האט עס געקאכט, געקאכט די געפעסטשערייזד ווייס נישט הייסט, ער האט דא געקאכט די די האניג, נו איז נאכל כמו שהוא חי, מ'קען דאך קויפן hundred percent די raw honey that's authentic as the beekeeper, איז אויב אזוי איז למאי ניחוש ליה, אי משום גיעולי עכו"ם, אז די כלים פון די גוי זענען טרייף און ס'האט בליעות, איז נותן דם לפגם יהיה מותר, וועגן דעם איז דבש פון א גוי מותר. דוד ועניות אף פי שמנטפות אין בהם משום הכשר משקה ורמינהו הבוצר לגת איינער שניידט טרויבן פאר די גאס ער גייט דא מאכן וויין שמאי אומר הוכשר אז די די דזשוס וואס טראפט ארויס פון די טרויבן איז מכשיר די טרויבן לקבל טומאה הלל אומר לא הוכשר by the way פון די איינציגסטע מחלוקת'ן פון הלל און שמאי בדרך כלל הלל און שמאי קומען זיך אויס like nobody else ווייניג מענטשן קומען זיך אזוי גוט אויס ווי הלל און שמאי ס'איז דא פיר מחלוקת'ן פינף אפשר צווישן הלל און שמאי אליין דאס איז איינע פון זיי הלל האלט אז און by the way אפילו די מחלוקת איז צו זעהן ואודו ליה הלל לשמאי, הלל האט מודה געווען צו שמאי, דאס איז נישט מחלוקת פון בית שמאי און בית הלל, ס'איז מחלוקת פון הלל און שמאי אליין, איז איז הלל האט מודה געווען צו שמאי, די הלכה איז אז טרויבן וואס מ'נעמט אראפ און ס'מאכט איז און ס'טראפט דערפון דזשוס איז מכשיר לקבל טומאה, פרעגט די גמרא אין אונזער משנה שטייט אז ס'איז נישט מכשיר לקבל טומאה, און וועגן דעם מעג מען עס קויפן פון א גוי. התם קא בעי ליה למשקה, הכא לא בעי ליה למשקה, איז מיר זייער פשוט. דא, פארוואס איז ער בוצר? ער איז בוצר לגת, ער גייט מאכן דערפון דזשוס, ער וויל דזשוס, ער וויל דזשוס איז ער מכשיר לקבל טומאה. דא וויל איך טרויבן, איך וויל נישט קיין דזשוס, און ממילא די דזשוס איז לא ניחא ליה. אויב ס'איז לא ניחא ליה איז נישט מכשיר לקבל טומאה. וטוב.